Selamat pagi Bapak. Selamat pagi. Perkenalkan di sini saya perawat Erika Novela Kubra, bisa dipanggil Erika. Sebelumnya di sini saya yang bertugas pada pagi hari ini sampai siang nanti. Apakah benar dengan Bapak Gilang? Iya benar. Di sini saya ingin memberi edukasi cara baku efektif agar sputumnya bisa keluar. Sebelum kita mengeluarkan sputum, izinkan saya mempraktekkan terlebih dahulu. Sesudah saya mempraktekkan, Bapak bisa mengikuti apa yang sudah saya praktekkan. Bapak sebelumnya bisa tarik nafas secara 3 kali. Untuk yang ketiga kalinya Bapak bisa tahan terlebih dahulu lalu batukkan. Oke, bisa kita mulai? Bisa. Silakan tarik nafas terlebih dahulu. Hembuskan. Tarik nafas lagi. Hembuskan lagi. Tarik nafas yang panjang. Tahan. Lalu silakan batukkan. Oke, sputumnya sudah keluar ya Bapak. Jikalau masih ada tersisa sputum yang lagi, Bapak bisa melakukan sendiri atau dibantuin dengan keluarga agar sputumnya bisa keluar. Saya perawat Erika, izin pamit. Kakak jangan yang terakhirnya, tidak elok. Daripada tapi di cut enak. Dari contohnya. Dari contohnya. Baik Bu, apabila bersedia akan saya katakan dulu. Yang pertama itu tarik nafas, lalu dihembuskan, lalu berhenti lagi dan dilakukan melalui perut dan menggunakan mulut menjadi sampai bersama. Kita lakukan dulu selama tarik nafas, pelan, tarik nafas. Yang bertugas pada hari ini, apakah saya boleh mengecek gelang Ibu? Apakah benar dengan Ibu Rifka? Benar. Baiklah Bu, di sini saya akan mengajari Ibu cara ngebantu efektif. Apakah Ibu bersedia?
Baiklah, di sini bertujuan untuk mengeluarkan sputum atau darah ibu. Sebelumnya saya akan mencontohkannya terlebih dahulu ya Bu. Ibu bisa lihat saya Bu. Lalu batukan. Baiklah Bu, apakah Ibu bersedia untuk saya? Baiklah Bu, tarik nafas Bu. Hembuskan, tarik, hembuskan, tarik, tahan 3 detik Bu. Lalu angkat. Baiklah Bu, kita sudah melakukan batu efektif. Bagaimana perasaannya Bu? Ada sedikit lega. Baiklah, terima kasih ya Bu. Selamat pagi Kak, perkenalkan nama saya Galih Adi Pamistu dari tingkat 1 keperawatan. Boleh sebutkan namanya Kak? Baik, berarti benar ya Kak, ini dengan Kakak Puspita. Sebenarnya di sini Galih mau edukasi Kakak tentang batu efektif. Dimana tujuan dari batu efektif ini adalah untuk mengeluarkan sekret. Nah, untuk batu efektif sendiri itu langkah pertama itu Kakak bisa tarik nafas melalui hidung, tahan 3 detik, kemudian Kakak keluarkan melalui mulut. Langkah yang kedua sama, tarik nafas melalui hidung, tahan 3 detik, dan keluarkan melalui mulut. Untuk langkah yang ketiga itu sama juga, tarik nafas melalui hidung, tahan 3 detik, 1, 2, 3, kemudian batukan. Baik Kak, itu tadi edukasi batu efektif yang telah Galih edukasikan ke Kakak. Mungkin nanti apabila Kakak batuk, Kakak bisa melakukan batu efektif seperti yang sudah Galih ajarkan tadi. Terima kasih. Selamat pagi Ibu, saya perawat muda yang bertugas pada hari ini. Ibu, nama Ibu siapa? Ibu, di sini saya perawat muda akan membimbing Ibu menentukan batu efektif. Di sini alat yang dibutuhkan itu ada bengkok. Tujuan batu efektif ini supaya untuk mengeluarkan sputum di tenggorokan Ibu biar agar jalan nafas Ibu itu lebih lancar. Ibu, apakah Ibu bisa melihat? Saya akan mencontohkan batu terlebih dahulu. Yang pertama, tarik nafas. Bengkoknya tuh di Bengkok dan yang atas. Dan yang terakhir itu kalau pakai cuma simulasi ya kayak wadah. Jadi kalau bisa pakai kalian kan. Kalian kan Yasmin. Itu kan tempat sampah dan pistol. Kasih Yasmin. Yasmin? Kalau ya? Lah, siapa duluan toh? Kamu perhatikan. Sudah Eka Tasya kan batu efektif ada kendala atau ada bisa di penjagel yang ada di situ karena saya ada di luar. Betul ya dengan Ibu Dayang. Baik Bu, pada kali ini kita akan melakukan batu efektif di mana batu ini bertujuan untuk melakukan sputum di jalan nafas Ibu. Baiklah Ibu, nanti ini akan ajari bagaimana caranya melakukan batu efektif. Nanti Ibu tinggal mengikuti instruksi dari saya. Yang pertama, Ibu tarik nafas sebanyak 3 kali, kemudian bertahan selama 3 detik, kemudian baru Ibu keluarkan secara keras. Apakah Ibu sudah mengerti? Kita mulai sekarang ya Bu. Ibu boleh pegang komnya ya Bu. Nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, batukan dengan keras. Baiklah Ibu, kegiatan batu efektif sudah selesai. Bagaimana perasaan Ibu? Apakah masih ada yang menjanggal di jalan nafas Ibu?
Baiklah Bu, kegiatan kita sudah selesai. Untuk ini nanti akan saya bawa ke lab untuk diperiksa. Dan Ibu ada keperluan, Ibu bisa menghubungi Husnadi dan saya. Terima kasih ya Bu. Bagaimana cara batuk efektif yang diperlukan di sini yaitu adalah info. Yang pertama kita akan melakukan info konsep terlebih dahulu. Selamat pagi Ibu, di sini saya perawat Kari yang bertugas pada pagi hari ini. Di sini saya akan membantu Ibu dalam melakukan batuk efektif. Batuk efektif ini dilakukan untuk membuang sputum yang ada di dalam tenggorokan Ibu, bertujuan untuk agar Ibu dapat bernapas lebih baik. Ibu kalau boleh tahu namanya siapa ya Bu? Tanggal lahirnya Bu? Baiklah Ibu, batuk efektif ini dapat dilakukan dengan 3 langkah. Nanti saya akan mencontohkan, Ibu bisa lihat saya. Nanti baru Ibu akan melakukannya sendiri. Langkah yang pertama, tarik nafas dalam, lalu hembuskan. Yang kedua, tarik nafas lagi dalam, hembuskan. Dan yang ketiga, tarik nafas dalam, tahan selama 3 detik, lalu nanti Ibu masukkan lagi ya. Seperti itu ya Bu ya, akan Ibu bisa. Saya akan membantu Ibu ya. Pertama, Ibu ini tempat sputum. Tarik nafas dalam, keluarkan. Tarik nafas lagi dalam, keluarkan. Tarik nafas dalam, tahan. Baiklah Ibu, kita sudah membuang sputum yang ada di dalam tenggorokan. Bagaimana perasaan Ibu sekarang? Sudah bisa bernafas, sudah agak lega tapi sudah. Baiklah Ibu, terima kasih Ibu. Kita sudah melakukan batuk efektif. Dan jika nanti Ibu memerlukan bantuan saya, bisa mencari yang ada di samping atau bisa menyuruh keluarga untuk langsung datang ke nurse station. Terima kasih Bu, selamat pagi. Ibu di sini saya perawat siang bertugas dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang. Di sini saya ingin mengedukasi tentang batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak secara maksimal, tetapi tidak membuat lelah. Caranya itu dengan tarik napas sebanyak 3 kali, meski 3 kali baktukan dengan kuat. Kalau di tempat umum, Ibu bisa menggunakan siku untuk menutup hidung dan mulut. Yang kedua itu bisa menggunakan tisu, batuknya dibuang ke tisu, lalu tisunya dibuang ke tempat sampah. Baiklah Ibu, segitu saja juga sudah dari saya. Terima kasih.